Lecz miłości bym nie miał, niczym byłbym. Kilkaset osób wspólnie ze Stanisławem Sojką śpiewało jego największe przeboje podczas jednego z koncertów w ramach tegorocznego Festiwalu dell'Arte. Artysta przyciągnął do Bukowca tłumy, które z ledwością pomieściła artystyczna stodoła. Podczas ponadgodzinnego koncertu usłyszeć można było wiele utworów, z którymi kojarzony jest artysta. Były piosenki powstałe na kanwie tekstów Wiesławy Szymborskiej, nie brakło też kompozycji innych muzyków, np. Czesława Niemena lub Boba Dylana. Waters around you have grown, accepted that soon you'll be drenched to the bone. Festiwal dell'Arte to nie tylko artyści i ich twórczość, to także otoczenie, nadające specyficzny koloryt odbywającym się w nim wydarzeniom. Tutaj ludzie, nawet jak siedzą przed artystą, to wiedzą, że czas nie płynie. Po prostu te pałace, Wojanowie w Karpnikach, Pakoszów, otoczenie przyrody, tradycja, piękne rzeczy, architektura, obrazy, muzyka, to wszystko stwarza zupełnie inny świat. Świat, do którego raz w roku każdy chętny może się udać po chwilę zapomnienia i obcowania ze sztuką.